Hemphu Arnam arjutha nelang. Nangphan lapu aning nangkachingsai. Nangsi nephan ke ne keraikom abang. Nangsi nephan ke ne pilak kathe-ang. Kardom kadokave aphan sitame, to ne pini konat ma kedo mate ne konat ma kevang pulo tangte, ilitum dak arong pusitame nangchinilang, lasi phu alongsi vang alangli ke inut pen an arta pen sitame Arnam kardom. Si alangli pen ne arong pen amen sitame pachethan pon sitame. To phu pu vang to. Sitame arong pusitame nangchinilang mate di. Spin si kevang cheng. Kardom, pini dak Jaipu Teron arong pu. Arong ke Kampur. Lasi neli Arnam arni kardom abang ke ningkan dolo. Pini non ne chopali chopalon bom sitame penang pen ne 17 bosor chengbomlo. Nangli men chethan ta kecheng. Ne men abang ke Tukesor to Tokbi pu, Tokbi he. Lasi ningkan ke dolo pusi chordom dunbo. Dak arong ke mane sona arong han tame. Teron arong. Jaipu Teron arong. Kampur lo di? Oh, Kampur lo. Oh. Karbi arong thu lo map to? Oh, dak pa Karbi arong thu lo. Oh. Pharo hini le kai lo. Dak irong vet lo. Rong asar ta inutvet lo. Alangli yo sitame nangtum sitame thek ponlonglo. Alangli lam anji pu sitame arloso ase son dun koi. Lasi non angton alam nangtum chethan pon na. Tangte hamu nangtum arong pu sitame chini ponlo, lasi alangli an pensi Arnam kardom alangli mondir sitame thek ponlonglo, an pen sitame alangli kemesen ajok konat arong pen sitame vanglo. Lasi phu non nangli ko-an arta pensi la Arnam pu kardom chenglo? Ne kardom dun cheng kecheng ke class 9 charli boi ahut lo. Pare ne Jagiroad si kecharli dam mati ne. Jagiroad kecharlilo, hadak pensi kelonglo. Oh. Kelong cheng ta ne, nemang nemun le kelong kali. Akereng si vanglo, bang nang-arjap hamlo, bang nephan isi ahirjume nangpilang. Lalo. Ne si kevang, nangphere ri, nangtherak ri. Sitame Narayan si ne kevang pusi bang nangchethan he. Amat ne ta phere re, therak re, ta si lapusi chordom dunlo, isi Arnam ahovang si chohang dun thulo. Lalo, lalo. Je nephan kevang pulote nangrai pamenoi nangpatherak ri. Nephan ingcham hon lang sitame nephan nangpaman ri pusi ne chopu dun. Ne nangpali nangji pote nangpalonpo sitame nephan ansose ne mahang nangpaklar ponoi, ne mahang nangkangting nangdi ri pusi ne chopu dun Arnam arni aphan ta. Masi non amat ke ne lapusi chopali dunbom. Ako ne ningkan an bang po? Ne non labang ke 17 bosor soli bomlo. La-an di. Oh. Non kardom pini kasiksak ason. Ave non amat. Non amat ke avelang di mesen men di. Itu henolo henolo he. Sitame non abang ke ave. Lapulo, alangli Arnam sitame kardom, lapen penang pen sitame alangli Arnam kardom class 9 kacharli pen je Arnam abang kangvai pame. Lo, Arnam aning kachingsam si alangliphan kangvai. Lasi alang nangtum sitame lam kaningje pu sitame nangtum chini. Asi pu sitame lat thot. Kopima pulo tangte Arnam abang kangvai pame. Arnam aning kachingsam pame. Asi pu sitame palat thot lo. Arnam aning kachingsam pen, mesen nangtum ta theklonglo, arjulonglo. Arloso ase dun koi, lapuson di phu di. Oh, kalang. Tapi la nangsi kelar, mane ko-an aningkan si la nangsi nanglap. Nephan si nangkelar ke, la 2008 son aningkan pen. Alang isi Arnam arup, arloso arup si kevang. Amat ne Narayan si kevang, sitame ne arloso arup si kevang, pusi nangkipu amat. Pini pen ke nang arloso lo, arloso lo pu amat nephan arloso along aphan nanglutchoklo. Oh, jo, lapuson jo. Amat lapen nanglarchet, nanglarchet, nanglarchet lo, amat non abang nanglarchet. Jo, lasi itum sitame arjulonglo kedi. Lami sitame arloso ason, alangli Arnam aning kachingsam pame, Arnam kangvai pame masi, asi pu sitame lat thot lo. Alangli kerap pu sitame penang dolo, pu itum aphu pu sitame, Arnam kardom, bahan keso kelang pen chenglo. Mane rapdun dolo, mane kevang abang sitame dolo di phu di. Dolo. Dopiklo. Kerap, kesung, penang an ke ne raplo, ako keme atum si ke-ong. Lalo? Penang an melo, itum All Karbi Anglong pupelo, ba Nagaon district pupelo. Pu Dibrugarh, Haflong, lahai do pen ta vanglo. Hamren pen ta vangpo. Baithalangso pen ta vangpo. Jo lapuson Isi akhelo pen sitame vang nangkok ma pulo tangte, alangli Arnam kardom sitame mesen me-et pensi keklem, Arnam aphan kekroi pame. Lasi kemesen pen ajoksi dak alangli kardom amondir sitame dak vanglo, lapen alangli kardom sitame mesen pen Arnam aphan kekroi thip pensi dak sitame chinilo, hema mesen me-et pen, hema kachelang pu sitame dak mesen. Laso ajoksi dak an khelo nanat arong pen sitame dak kevanglo pu along sitame. Si non ephrang pu sitame dak keso kachelang pu sitame athema Arnam kardom pulo tangte, monit aphan kerap ma keso ke-un-e ason pen chenglok hirjume apu cherap seroi mate Arnam pen hirjume apu di phu di. Kalang lo. Athema kevang ke lapulo, lalo. Tangte thanda vi he. Tangka maha hangdunji, serup hangdunji, pusi nephan nangpu. Lapu la ahok lo lake. Oh, amat keduk keboi kesung atum aphan langdun noi. Oh, lalo. Nang dhormo chekhang noi, ansi seta monit vangpo, monit nanglangpo, lalo, pusi nephan nangkipu. Lalo. Amat non abang ke ne guru man hedi, only ne krepho vet, 15 toka vet pensi ne non 16-17 bosor mondir kesola. Jo lapuson jo. Tame Arnam kardom pu sitame ahok lo. Arnam kardom pulo tangte lake itum bang keso kachelang, bang ta keso kachelang si kevang. Ilitum hangdun rang ne. Okay, alangli pu sitame bang Arnam pu sitame thanlo, je hangdun reri, sonsi pulo di phu di. Kalang. Laso lasi keso kachelang pu sitame dak banta mate isi ason lo di. Sika krepho pilo pute dak itum keso kachelang pen un Arnam hirjume pu sitame longpo. Lasi keso iliphan kelang pulote ti demand dun rong pulote lake chokche lo mati. Oh, kalang. Lake bang ning reng me reng nu nangpipo. Ili bang Arnam bang vangpo. Pini athu pajang thu bang chevanpo he. Oh, kalang. Lasi chevan pen chenglok te dak ke ili ke an an nangji pu ke pudun lo. Pudunde se. Ai, angtar thepikpik keklem he. Seta la 15 toka helo ne ke krepho vet lo. Krepho vet pensi mane pharo isi, mane pharo hini, mane pharo pho lason nangpipo. La bang ning chingsam pen seta me ne din tu kechongni hedi, ne jangthu ma jangthu khoros ansi ne pucholongdunpo. Oh, lalo. Seta me mondir abang ne chepatang un-edet lo. Lalo, kardom pu sitame. Lasi kecho akehai CM ta vanglo he. Chohangdunlo, Tuliram abang ta nephan mondir an le nangpi an ta me pu nangpiji pusi bang nangpu seta me chorting nam thekthedetlo ne ke. Lasi nephan mondir an mane kethe keding atum le nanglangpon nangrappon pulote, ta Arnam ahirjume ne hangpiji. Ahok lo lasi. Kadokave Karbi Anglong arat kethe keding sitame inut Arnam kardom kemesen abang aphan mesen mondir mesen kimpi asonte ning samji. Oh, di kalang. Choruji. Aphrang pu sitame CM along hangdunlo di. Hangdunlo. Oh, ako mondir. Karbi Anglong ta delo pu Nagaon district netum ahin ta chohangdunlo he. Sitame mondir ke longle nangpipe pu angse nang nephan nangkipu. Seta bang aphan ke mondir pi. Lalo lake long nang. Seta mondir, ke mondir abang ke ne nephan hem nangpi nangne. Lalo, pu ya lo, Arnam nephan aphan. Mondir an le nangpi an ta chok pu ya le he. Ne mondir lapusi chordom bom pu ya la ningkan do-o lo bang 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 ta do-o pu ya le he. Ne kedo thai ave, thak thai ave pu ya le do. Alam lalo. Bang ke. Chelang sitame vang-o lo di. Vang-o. Chelang sitame. Ne ba mesen me pen pole si vanglo. Mane baji throk, baji throk si pen mondir kangni hedi. Mo baji nerkep, sirkep an ta ne ingni lang ani kangsak. Ani vang ahut pen arleng ke-ong he. Chetangte ne mondir kedo thai ave. Sitame lapusi chordomdun bomlo. Ningkan dolo ne kardom abang ke he. Sitame Arnam abang bang nangpulo. Do thimui thir thimui netum arnisi aphol nangpipo. Pusi nangchethan ama he, lapusi ne chopali bom. Bang do-olo nangkesorsa, bang nangkangnek choi ke do-olo he. Sitame lahai kangnek kesorsa abang ne ke. Lalo. Adar chorlo. Bang Arnam seng kangvai pame. Lasi Arnam seng kangvai bang chuta nangchipulo ne pulo ake ako imang imun le kelong kalidet. Lalo. Mane, bang kereng si nang-arjap tanglo ne ke chotheklonglo nangpali nangji pu kolo. Anke ihin ihin ta ne chothon damlo he, damlo mane ne ke kecharli voi ahut apot. Chopali thekthe, kosonlo ma puta chupu nang seta nangkroikredetlo. Amat ihin ako ilong damlo, ma ilong abang nangpudun lang. Opu, thondam dinu, thondamlo pulote mo nang ke report pulok pu. Pu athema nang ke tangka maha ke nangri dengsi dokoklo pu. Nemang ta, nemasi, arloso pinso ta nesi pajonmo vedotlo. Arnam arup he. Nemasi pajonmo vedotlo. Oh. Arloso sota jonmo-etlo, pinso sota jonmo-etlo, ne sota jonmolo. Oh. Ne mang along ta. Ne along chevan pen. Oh. Jo. Ma lason an hadak kong kenangpilo nephan. Oh, jo. Ne non poisa tangka maha kejun kehangdunde ajoklo ne la an jakong kelong ke. Lalo bang Arnam amen thorom along ya di. Lasi all Karbi Anglong asor bang. Oh. Je netum Karbi Anglong ke guru manthepik netum chelang un-e pu he. Dokmoka Denjang asor ta bang, Bokoli asor ta bang. Dillai asor ta bang, Bokajan asor ta bang, nangchelang unlo athema netum hadak ke ador thepik netum chelang un-e pu. Amat lasi dak ne long krepho vet ne chu lamki lamphong sitame krepho vet pensi ne ke kepador dun. Guru man nephan nangpi-o nangne. Lalo. Angtar le dam ta chok. Lalo. Angtar dam nangpo, mesen nangpo, nangtum ta mesen nangji. Lalo. Poisa ke ne non nanghangdunpo, poisa ke nangpidetpo. Sitame ne me mati. Oh, ne nong ta charli nangji pu ma he. Amat ne Arnam kroikre ma lapusi ne chordompo. Non long 17 bosor suli bomlo. Pura lo. Non ne di. Chu Janmashtami mati. Hu kecheng ta Janmashtami si kelong. Si koson ma cholo. Rat atum nangmatha di. Nangmatha pon. Kadokave sitame itum chinglo. Lasi pu Karbi Anglong kethe keding arat pon sitame pu mondir abang kimpi asonte pali pu asonte itum ahin sitame choroji. Apulo. Lalo. Non nang la mondir kim aphan apulo di. Oh, kalang lo. Mondir an nephan nangpi ta chok. Pu jalo chu EM along ta chohangdunlo he. Nangpipo pusi nangchak tekanglo arleng ke hedi ya kehai ke sitame nesi chorting nam thekthedetlo, nephan nangkepon abang ave, nangkejapon abang ave. Sona labang dokok lo. Si alangli theklong pen mo nangjinso pen. Nephan thangta nangne mondir an le nephan nangpi ta chok. Pu jalo. Rat atum theklong pen. Pu jalo nephan nangrap anta lata Arnam ahirjume longpo. Lalo. Pu jalo. Ne ardom piponpo, sakhi kai piponpo. Pu jalo. Arnam ahirjume ne kaiketa hangpiverji pu jalo. Lalo. Anso si amahang paklar nanglangpon anta pu jalo. Nangtum sitame kadokave sitame chinilo. Mesen me-et pensi Arnam kardom. Arnam aphan kekroi pame. Amonit. Guru man abang ke ne hangdunde. Lalo. Non pu ta. Ne pu mo ta hangdunri nang guru man krepho vet pen ta nangpi nang an ulongji, jangthu khoros kelongji pusi nangpi. Amat ne asuri theklongle dak ke. Apharok ta theklongle. Muthate bang aning chingsam do he, mane pharo hini, mane pharo pho, lalo mane la bang. Suri isi, jo lason ma aning chingsam nangpi, oh, lason nangtekang do. Sitame mane je nesi suri pho suri ingkoi kehangdun ko hedi, ne non 17 bosor ke ne ke mondir angno lo, jo ne theklongle tum. Ne hangdun si hangdunde. Oh. Jangthu vannoi vanve noi ta ne long jangthu do, enji te chokai noi pu aja. Ne ke, ne kesung atum aphan ta rap-o, ako ne ke jinso ta do. Athema monit ta nang ta plangple, ne ta plangple. Lalo. Keduk keplang ke homan ra. Lalo. Keduk atum ta mondir ke vangpo, keplang atum ta vangpo. Lalo. Keduk atum aphan le chohangdun-o ta bang ta nangpi un-e. Bang longle bondhok chopi setong kevanglo ne, hajira en setong kevanglo ne pu ahisap ta ili ta kematha nangkok mati. Amatsi ne lahai abang ke ihin pen Arnam nangthar-et pen amatsi ne non pu ne guru man hangdunde. Nangning rengme rengno tekang-o, ba sikai si pilok ta nang akhon tusto pu. Arnam ke sikai si nangpilok le pu ta bang nangpupe. Lalo. Non Karbi Anglong atum ta non na lapu ahin si ne long si kevang ke-ong lo. Oh. De netum hapu chelang un-e lo. Chu Dokmoka asor ta guru man kehang si 39,000 ta ho. 39,000 amat ne long ke ne pharo pho vet pensi ne kepador dun. Nephan nangpi nangne. Lalo. Latum ta dak si kevanglo, non me-et lo latum ta. Akeng keso dam un-e apai. Non melo. Mesen me-et pute hala atum khelo pen kevang sitame dak kemesen Karbi Anglong pensi kevang mati. Dak kemesen me-et pen an an pen rap-o pusi. Dak an khelo nanat pen sitame dak an kevang kachinilo mati. Kalang. Ili le kethanlo mati bang. Kalang. Kachethan chethanlo mesen ajoksi. Bang si. Dak ke kevang. Ako Arnam arni si kechehang. Lalo, bang Arnam sitame thanbom lalo. Non Arnam arni si kechehang. Arnam arni hanglo bang monit vanglo. Bang nangchelanglo. O lason klemoi pote bang, lalo, bang nangcheklemlo he, hita me rinti lo. Keme si ke-ong, ne keme ke hedi, ne ke akoro le pu dia kachok lo. Keme amonit ke. Jo. Oh. Keme bang si ong non ma ke bang bang si memedet pu kai. Aha, ne charjulongde. An an ne anak kes kethe hedi bang ingthurun ingthurun eta ne pinang an ingthurdun. Mane atum ke, oh, son, vote lut chok, kali lut chok pu atum ta do mati. Lahai ta pinak an ingthurdunlo. Jo, lapuson jo. Sitame kali an an a-case kangthurdun pen ta hedi, nephan asuri suri nangtekang ke. Ne hangdunde. Lalo bang nangtum ring. Nangning rengme rengme tekang oi pupo hedi. Lasi bang nangtekang o. Osomar chopathe thekthe atum ta vang o. Osomar ta long, chopathe thek anon ke do-olo kelong ta. Ako osomar ta, ok kangduk chevanve atum ta, ok kangduk ta dak nangchelang pen ya, ok kangduk ta chevanlo dolo, angthek ta doponlo, bang dan an ta bang chipiponbomlo. Dongka asor ta vanglo, osomar kochonamdun pu. Amat kochonamdun pensi alangtum, ha kochonamdun long pensi, ok kangduk avedet pu. Amat dak nangchelanglo non dokoklo. Amat latum chevangbom. Aningkan sek pen he, bang nangchibirta bom latum ta bang aning chingsam o an. Dampo, la Arnam pensi, than tedi, mesen me ada joksi. Kesung keboi ke monit ke lalo do-o apot hedi. Vangri pu ke ne ke badha un-e monit aphan. Monit le vangtung pute vang tame, lalo, bang nangchelang tame, lalo, nele kepameji kali, lalo, bang Arnam chepameji. Lalo. Oh, Arnam chelangdunpo ma. Lalo. Oh, lasi Arnam adang, Arnam aphan hovang hang pidunpo, ne ardom pidunpo, ne lapusi Arnam aphan jordompo. Jo lapu, cholo, pu van bang ke. Lasi, mo ako next vangthu po. Oh. Mo ako chethanthu pame na. Seta, kejutsi alamthe lo, pu pen chingki. Kecheng pen sitame itum chingki chethanlo, lapen arong pu sitame, amen pu sitame chethanponlo. Lasi, pu isi alam arjurang si, pu phu ke, sitame, ram anta ri, risomar lang di na ma kedi. Kalang. Jo, risomar lang athema, korjang chingki tho lang, vek aning avelo athema Arnam bang kangvai pame, Arnam a-ok si dokoklo non ma ke. Lasi, risomar, ko-an arta dopo phu? Ne non ke 32 sulibom. Ningkan 32 lo. Lapuson. Seta non ke risomar lang non ma ke, lasi Arnam arni si ke-ot. Arnam kekroi pame, athema Arnam pu sitame kangvai tang. Si ase pu sitame la alangli lun sitame thekdunlong, lun sitame arjulong. Oh. Mo sitame abang kereng theklonglelang. Oh, lun ke arjudunbom ma abang kereng theklonglelang. Lasi lun sitame jir ko-an bang dopo, phu lun, lun. Pini lapu ke dolo. Jirpho dodunlo he. Oh. Jirpho dodunlo, Biren Singh Kathar lunsepo akehai si. Iphan misi longlong arjulong ma alang nangchepachinilo. Ma, oh, nangli si mepik, langpik, arlosomar atum si nangkephodunde he. Pusi nephan nangpu. Amat ne nangphan lun nangpalunji, ijir nangtokpipo pulo nangpalunlo ijir, alang nangtokpilo, birthday pu alun ta. Anpare hala hai atum abang ke Longkiram Ingti pu lata nephan nanghanglo, latong ta dunlo. Anpare ako lapen la jirni jirthom abang ke, Bokajan asor. Hanse sangho si nangketokpi. Arnam arni alun ta lunlo, ijir kechengsi alunlo. Ne Ikmande Suk Rongphar si studio si nangpachini dam chenglo. Lama lasi dunbom dunbom ma non ne chuneng program dunlo, Charchim nanghanglo he. Lama hadak pensi Singjam Pholok pen lama non pu ne ingtonkok. Jirpho bak rup di kelun. Jirpho bak do. Nangning dolang ma la jirpho kelun angbong pen jir ma jir ke. Do tema. To, mane asap la. Oh. La 10 minutes anda lun thek na. Oh, thek tema. To. Asap thek. Thek pen hadi. To. Oh. Oh, arju to na. Asap nanti kita lun. Arnam arni alun ta lun chom nang bo ho. To, Arnam arni alam si nang. O Hemphu Arnam arjutha nelang, nangphan lapu aning nangkachingsam, nangsi nephan ke ne kirai kom abang, nangsi nephan ke ne pilak kathe-ang. Arjutha nelang. Choro lo. Ya, alun sitame jumisen, ase sitame jumisen. Lasi non ephrang kevang lang sitame kelun aphan kachesik dolang ma? Oh, dolang. Oh, si alangli sitame lun sitame paklang bom lang, lasi itum arjudun bom nang non ephrang kevang ke. Lasi. Non along along ta program nanghang lo, besi kedun un-edet, singjam, singjam kata koson asingjam le chechinine-det lo. Amat nonsi chelang bom pen hedi. Pinokan ingthuju at lahai abang ta nonsi kekom lo. Ne program nanghang un nangkehang abang ke he, seta dun un-edet lo. Alam abang ke lasi non chepame lang ke he. Guide kipi abang pute jirpo do. Arnam Lokhimon adhorom atum ta ijir nanglun pitha puta guide kipitang do. Amat ne singjam ong mane dam mudamdedet. Lasi non chepame lang pusi ne kipu he. Robinson Kro, si nangketok pi KSA mo, KSA atum. Lasi mo iphrang mesen lo pute lasi dampi thudet po. Pusi kematha he. Assamese singer atum ta nanghang lo, nangthan po vang o, dang Guwahati vangdunoi pu ta nangpu lang. Seta mene si he un-edet lo mane, ne pu ta ne ta ne jakong avedet mati, arnam lok pen chopali chot ke ne poisa longledet mati. Amat la arnam mondir ahin ke la non ason arnam arni pine pu seta he, lapusi chordom pon ta lo ne. Poisa ke ne arnam achordom apoisa pen ke ne chodunde. Athema ne jangthu ma jangthu. Lalo. Jangthu akhoros ansi longchot mati. Ne asuri suri ke longledet ma he, lapusi chordom pon lo. Okay. Lasi vangji mane, mane invite do, mane na vangtha aso sa program do, pute apu dampo. Lasi mo nangtum hadak ta Saraswati puja ahut do pulote. Pini lapu karjulo kijuilo he vangji ne. Oh, oh. Oh, lasi thangta matha nangne he, netum vangpo ne, la Mukhim Lekthe pu he. So, Lunsepo pen ne vang, vang ne. Tuko vangthu bom he. Nangtum ta vang bom mo, mane ta lapu, arnam nang-ardom pi bompo, hirjume nanghang pi bompo. Lasi iphrang mesen nephan he, ne do pusi, rat aphan pudun bom. Matha nangne, ne do ne nanglangji. Athema arnam nangkelang. Monit nangkelang aphan te arnam nangkelang si nangkanghon. Lalo. Arnam kethe nangkanghon lo pulote iphrang ta keplar lo pusi ne pudun bom. Monit nangkanghon he nang, monit nanglang seta seta monit nangkanghon ke ining oi nangne. Lalo. Pusi ne kipu, arnam si nanghon nangpo. To, choro lo ante. To, choro. To, kardom de. Kardom.